Asante sana. Abanto baminto, abanto b'ekegoro, abanto ba Isicha, abanto ba Isicha, yotwacha aa namagomba amanene kobachoini korera abaminto bararire. Ase igo momanye ng'a mototeneine, ee, twabwateranire buna amang'ana aya abete, naende ntogenderere kobwaterana gochia motwe. Ase abana baria bare esukuru, baria bare secondary, baria bare secondary, ase kera omochie nabo nkore omwana oyomo oyomo, mokorie esukuru, mbakorie esukuru, abana bane. Eria kabere, enyagetari emwakwana. Goika omotienyi ikomi na anya igoire, nyebeke amariogo, beke abakori emeremo, bagwenie abanto baito. Ayande nkorengereria amagenderero ande, ntoisaranse inse nabarai baino, ntogenderere kobakorera. Ase ayio amakeo nasaba ribaga. Ase engencho nimbwate abageni baikire obisi banganyete oko Nairobi. Nkondirisi morenche ng'ende? Motige ng'ende mogenderere ng'ora mokore buya? Abana be university natabire omochumba Osero oyomo nare obwate 50,000 CDF nigo chibesa chia university. Ache abaakanere efisi. Mbuya mono.